Samili Sami Som Jalining Lengpi, Aprangsi Berta Tepi Arjuikta. Nomati constituency arlo Thereti Mungarong APHLC mass joining amai Kideng. Coronavirus ake sopir thadang ki jumpluk ajoini than bangarni arongaji pentalon ponlong lidet. Difurang supiarlo ningkan isi pleng pleko ijhak solar light ajo port kimep sikeong. CM Tuliram rong hangalong kisu kiduk kisunga port kirap kacohang. MSC Prabhat Chandra Taro amithang akhipen bothat langso serdhuna klamalong jambali athon kason sepon. MLA kilik nangte bok bom ajok APHLC asong atum am soste jakong cheparang bom ajoini non malom do de sangse si prek jamadi malong chepa ogamai deng bom pininumati constituency arlo Thereti mungarong along mass joining amai kedeng mayalong kursing timung kongchun bang Central Committee Suren Kramsa Maipu Haraghat LA Khorsing Tiso Financial Secretary Kison Kiling Joyram Timung Prabhat Phangcho Sonju Singnar Bigom Langtha Sa Atum Chetongdun APHLC Ratcharia Song Aphan Karbianglong Atumon Kimi Kidjap Ajok Karbianglong Arat Atum Jingbedun @C Kevangji MLA Election Aporohut APHLC Aphan Ningkachethe Ajok Kehaiji Angring Chethan Lasi Karbianglong Arat Aso Atum Ning Cherungdun Si Congress Pen Bangkep BJP Pen Bangser Kep Lapen ASDC Pen Bangket Homatum APHLC Long Chepa Ogdun Tanglo Nomati constituency long Thereti mungarong long tumla APHLC long Congress Lapen BJP ASDC Pen itum long bang inkoira homna Chepa Ogdun lo Asialang litum ke kupi positif ni nang Chepa Ogdun nang galang itum chini lo He Kisum long ria Kisum Masih He Kisum puta dopik litum 1986 pen ASDC pen senglok ASDC pen bang Congress pen bang BJP saya tum He Kisum mang iposit ke derla ate He Kisum jog der pon mat ke ilitum also sik sidula bang ke panung puga jog se pini tumak ke bang jog derla ate la so sik sidul jog litum chiot tipulote He Kisum ke dakke jog weg di apen ke bang dianita itumak ke bang ke tingkur hilang akan tingkur pigi lasi kitu ciela bang ke nili kadung kawiara pantan ini ning je kangji pinyelang litum tame lasona kisung nang cepak lang nang tek wadon ke churu lo lati non ki bangji lituma song pen bang ke ciplak ke cipli bang ke aveji litum ke Congress punoi BJP punoi ASDC punoi komane parti punoi APHLC bang ke litum ke ciplak ave litum ke englong asu mate karbia ke ning sidat si donai pusini litum ke bang jiari taning ji thiti aku claim bom ji labangsi lahel litum ke man gelol lason ke ciplak ke cipli do plote itum karbia ke hala 1986 ason sinang man ikjapto non la 2000 anta itum lason sinang man lo aso 6 sidul han ke panu majok situm ke lan chala se hemprek kan tum hang konji 6 sidul jong ke chun lo plote tum hemprek ta hang ji pen hemprek han gel tum ke tengni ni ate tum ke karbiang long ke hemprek nang ati song se apran ki cipi tum ta dolo lang lo labang ke anu tinda chini lo asi pini elang tum ta hemprek a jone si pini ke bang lo ke kalang pini elang tum nang cipa gunta Kuluni Pen Arun Kro News Fast Karbianglong 15 Nong Mahamaya Constituency Arlo Borgang Police Station along EM Lunsing Teron Kahumri Dam Bangso Amayalong Kebangji MLA Kilik Akporohut Poson Pensi Kam Klem Ponang Jimala Pen BJP Pen Ongdung Avot Pi Pen Pahai Thekja Putha Chethan Chimumpon Atheka Prek Ratcharia Song Atumke Rad Aphan Isinata Warsai Pi Thekte Lake BJP Atumsi Pi Unchot Lapen Pipon Bom Lopuke Sankura Rata Thekrong Lopusi Ning Pathepon Bangso Mayalong Ong Dungaratum Chetodunsi Mayalong RDP Dun Dogmoka Pen Longkiram Teron News Fast Karbianglong Pirthadang pelong coronavirus ki jumpluk ajoini aning kanbang ason arong jepen than bangarni talon ponlong ledet ajoini toklang Charlie Somaratum penang an ningduk cepaklang pon atheke aning kanbang ki arong jep pen talon ponlong labang so joini pini Sardokpo English Academy along toklang Charlie Somaratum
than bang ahem damsi than bangarni talon pon pusik Sardokpo English Academy School Toklang Charlia Somaratum pen than pachini pon. Actually, we are very upset of this year because of COVID-19 we can't celebrate our Teachers Day. So the going year, last year, we used to celebrate Teachers Day with joy, with dancing. Tum ning asap o ning kachirui do lasi dak than bang do an tum hanta ni litum ahem si ne give mat dot pen mason si rondam cry lu. To celebrate a Teachers Day, but this year we can't celebrate a Teachers Day because of coronavirus. Kheruni pen Ransing Tero News Fast Karbi Anglong. Pini Japra lang solong Surupothar Mondal Congress Committee atum sepatir piponsi PCC keseng pon. Bang so mailong edison terang cari ponsi borson terang maike phalam the klardak pen kapachini mailong aluhi sarpo man pengpen man katar maji KADC chunbang incharge Surupothar Dakiram Singnar Bokajan Block Mondal Committee chunbang incharge Surupothar pen chenglok Congress klembang barimatum chetong dunsi pini PCC keseng pona mailong RDP dun Wopong PCC puthot kapang tang ponjia phan pura chedon sarpen no haterang aphan mai phula pen Mongol Singh terona phan kong chunbang arpu pekpon lo lapen kedor club a committee arpu pekpon aluhi tomahin pen kebangji MLA kilikahut ongdung abot Congress atom kapalong ponjia phan bidisore chethan pon lapen puthot Congress asong ansose kapang tang pon thekjia phanta bidisore chepachoy pon Lasonsi Congress asongke Dhorom Chipupe Khayalam Chipupe Lasi Ingsamjin asong Lasi Kebangji Arnita Congress alongle do thiplonang Pupen Chenglok Penang an alamthe Chingwai Ponsi Mai Mesen pen Ingsamjin pen Pachun pon News Text Report News Fast Karbi Anglong Wathat langso KCS Jonahin pen aning kanwang serdihun aklamalong Jonel Karbi Youth Festival Katalon Ponver Adim Kaike ta kithir thiblapen aliralon kepado pon verjia phan mate Karbia jutang kaike ta kapareng sing verjia phan pura 1 nong dwar amla constituency MAC Prabhat Chandra Taro amithang akhia dat pen wathat langso serdihun aklamalong cement ingchin pen jambilia thon lapen chengpi chengburu lapen bapthili paselam ponlo bangso kason se pipon ajo wathat langso Karbi jutang jubat asong amaipu dhon sing terang lapen jutang jubat kaching hon abang puat tumpen MAC Prabhat Chandra Taro aphan kachuro pajirpon Prabhat Chandra Taro alangli amag heman chu ni tuma silver jubilee hot pensi alangli kiji chakno aso kiji chak hot alangli lam chak do la sini ladak serdu na kamalong ni la se jamlia thon lapen jamlia thon long kecilap asonamung prima do adak ceng grup betheli lahai ta alang son se ponji polam cicak do pasti pini ngil tom adak serdu ne kamalong ngil tom non tempon momlo la se alang li jutang aparman kacing hondo opochi alang li pini li tumalong la so serdu na kamalong pini pen pangceng kono asi la so pangceng hut alang li amethang birti birto na tangka pen si alang li la so tangka tilu pen si alang li so hem bala so jamlia thon klempang tem kono lasi churu nai alang li phan ye alang li jutang aputhak kaching hon do lasi karbiarat jutang hello karbiarat ke dengdok deng ni dunai prithip nuritik ke lai tom karbi jutang taring nai po alang ni jimat hapon si laso jamlia thon tai tum alang li aning hang pensi ladak serdu nakam lo keson si pon langsina sapo phandalang li keson si pala mathapon lapenalang li non isi bang ladak keson si pon thuyi bang ke bathali pen cengburuk lata lang li son si pon Wathat langso pen Rajen Ronghang Mohor Nebang Protap Kathar News Fast Karbi Anglong Bithoreng Thama constituency arlo Lumjong Katharalong kedo Gopal Tisochor Moja PBP keso arjiding kluipen keso jok Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang alang litum ke penanso bahini vet kedo lapen arniwang sita thenglo hancho jorchot pensi anisan chu iji aphan sitami choklem bom bonta non ke kesar ki kriya porokutsi lapuson keso cholong lok ajok penang an sungnanglu lasi
kisu kachilang jia phanpura Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rong Hangaphan Gopal Tiso Nangrap Bek Thapusik Kehang Kachunengri Dongkamu Kampen Komal Kathar News Fast Karbi Anglong Amri constituency ke Parlo Don Bosco High School Amkachi Along Bharat Squad and Guides Atum Social Service Mate Community Service Asai Dengpon Bharat Squad and Guides Pen AR Lajar Commissioner of Kamrup M Pen Alam Squad Master Pianggailang Ratane Lapen Father Solomon Principal Atumaphan Than Pachinisi Pini Arni Sangdali Sabon Birsingki Ahwar Malom Adonadon Damsi Kironpon Sorkar Pen Kironpon Sang Kachodengarat Atumaphan Marks Lapen Sanitizer Setame Ronpon Anchotakalisi PWD Main Road Birsingki Pen Ulukunchi Adak Atowar Ligbuk Kidokok Pen Ajok Pini Arni Squad and Guides Atum Tractor Pen Arlong Sangti Roysi Ligbuk Along Pepleng Ponlo Labangso Arlong Sangti Kepapleng Unahut Inud Banghini Atum Squads and Guides Atumaphan Aning Kaching Sam Asin Masapso Wet Setame Saki Junji Aphan Pura Kipipa Jirabang Do Kedamtang Achiklo Lockdown Kisigjik Ahut Setami Sorkar Pen Sang Dali Kironpon Along Anta Cepaduk Dun Si Klem Dun Rintilo Amithang Akai Cemathat Hesi Rat Atum Kichulong Nang Jipu Mathadun Si Kedamtang EYM Lapen Bosco Reach Out Pen Relief Materials Do Anta Cepaduk Cepalak Pensi Sai Klem Dun Longlo Kumpanai Pen David Singh Teron News Fast Karbi Anglong Non malom so phan beer time tong snack. Come one, come all. TVS Langne Motors opposite Taralangso Main Gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes, including all genuine spare parts, accessories, and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Beer takang tonpen nang chirui chulo. CM Tuliram Ronghang Kabor Ipen Difurong Sopia Dang Pen Chenglok KPH Taralangso Kidam Atowar Anta Penangan Arjia Bolon Pacelar Ponajok Rat Akero Anta Pilo Bonta Contractor Jasemet Solar Light Ningkan Isi Anta Avelang Anarlo Aporke Kilang Abolon Dopik Seta Ajolote Ame Map Clip Titi Laso Ajoine Ajo Apor Arjia Bang Ingting Klakasonsi Mandet Ihud Isi Ciklojon Tom Fli Apranke Kilang Abolon Dopiglang Lasi kaheno adim puthot selam ponthute mesenji jasemet ajo apor kachelengki sunglapen kaferia thai pen jokpo News Desk Report News Fast Karbi Anglong Pinia beer ta lansi pajodiglo to mithak me kardom.